días. Sea bienvenido a servirse los exquisitos hornados de La Fogata. Con todas las medidas de bioseguridad para la atención de sus clientes, ofrecemos los mejores platos típicos. Así nos dio a conocer Mariela Granizo Gaibor, propietaria del restaurante asadero La Fogata. De domingo a domingo, los exquisitos hornados. El día de hoy estamos atendiendo con todas las protecciones de bioseguridad, cuidando en su salud y brindándoles un rico plato típico, que es el exquisito hornado. Tenemos acompañado este plato con mote, papas, lechuga y el exquisito hornado. Lo estamos atendiendo todos los domingos a partir de las 6 de la mañana hasta las 3 de la tarde. Con una atención amable y de cordialidad, es como lo caracteriza a los emprendedores chambeños. Ven y disfruta de la gran variedad gastronómica que ofrece el restaurante asadero La Fogata. Todos deben atenderles con todo el cariño, con toda la amabilidad que mi gente chambeña y todos los turistas nos quieran visitar. Y los días miércoles a domingo tenemos lo que es asado, chuleta, parrilladas, pollo asado y las exquisitas hamburguesas. Te esperamos, ven a degustar de estos deliciosos platos. Invita a la ciudadanía chambeña y turistas a visitar a nuestro cantón. Claro que sí, invitarles a todos los turistas nacionales, extranjeros y a mi gente chambeña para que nos visiten. Visiten los lugares turísticos y de paso visiten nuestro asadero restaurante La Fogata. Juntos por la reactivación económica de Chambó.